האיש מקדש את בתו. געשטאנען אין די משנה, איז אונז האמיר אונז האמיר שוין געענדיגט די סוגיא פון שליחות, אונז האמיר געענדיגט, מען האט אנגעהויבן דא שליחות מנלן, און וויאזוי ווייס איך בכלל אז דא איז א זאך פון שליחות, און מכל התורה כולה, מען האט שוין אויסגעלערנט פון פון גט, אונז האמיר געזען די תורה איז מגלה אין אפאר פלעצער אז דא א קאנצעפט פון שליחות, ביי גט, ושלחה, די תורה איז מגלה ביי ביי קדשים, און זענען א גאנצע סוגיא ווי אזוי פונקטליך ביי קדשים מ'האט געזען אז דא ס'איז דא שליחות, אדער ושחטו אותו כל קהל ישראל על המזבח בהם, אדער פון איש שה לבית אבות, די אלע לימודים, אונז האבן געזען אז ס'איז נישט דא קיין שליח לדבר עבירה, בעצם איז א סברה, דברי הרב ודברי התלמיד דברים ישמעון, וועגן דעם איז נישט דא קיין שליח לדבר עבירה, און נאכדעם האבן מיר געזען אז אויב אויב איך האלט שני זין כאחד יא מלמדין, פארוואס טאקע לערנט מען נישט ארויס פון מעילה און פון שליחות יד, דאס איז געווען די סוגיא נעכטן. על כל פנים אין שליח לדבר עבירה, פאר יעדע אנדערע זאך איז יא דא שליחות, וואס איך לערן עס ארויס פון א בלי נאוו משני כתובים לכאורה, פון פון קדשים און פון גט. און איך האב א צריכותא ווייל איך וואלט נישט געקענט ארויסלערנען פון ביידע, יא פיין, איינס און צוויי. על כל פנים, איך ווייס שליחות, דאס האט מען געזען ביז יעצט. נעכטן האט מען אויך געזען אז א שליח נעשה עד. סיי ביי גט, סיי ביי קידושין, סיי ביי ממונות. שליח נעשה עד, און פיין. יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע דין אין די משנה. די נעקסטע דין אין די משנה איז געווען, האיש מקדש את בתו כשהיא נערה. אקעי? דאס מיינט אז א טאטע קען מקדש זיין זיין טאכטער. יעצט, אונז ווייס מיר אז א א אונז האבן שוין געזען אפאר מאל, אז א מיידל איז ברשות אביה ביז זי ווערט א בוגרת, ביז זי ביז זי האט אינגאנצן אלע סימנים, איז דעמאלטס, ביז דעמאלטס איז זי ברשות אביה, די טאטע קען איר מקדש זיין, די טאטע, פארשידענע הלכות. חוץ אויב זי איז געווארן א נשואה, רייט? אויב זי, אויב די טאטע האט איר מקדש געווען צו איינעם, און זיי זענען אריין אין א חופה, זיי זענען געווארן נשואים אינגאנצן, איז די רגע נישואין איז זי געווארן, איז זי אינגאנצן, אפילו זי איז א קטנה, איז זי אינגאנצן ארויס מרשות אביה. יעצט רעדן, אונז רעדן מיר דא פון א מיידעלע וואס איז א א נערה, סאו זי איז נאך אלץ ברשות אביה, די טאטע איז איר נאך מקדש. יעצט אונזער גאנצע סוגיא וואס אונז גיימער האנדלען היינט איז, אויב זי קען זיך אליין מקדש זיין אויכעט ווען זי איז א נערה, מיינט אזוי, אז דאס איז זיכער אז די טאטע איז איר מקדש, רייט? האיש מקדש את בתו כשהיא נערה. די שאלה איז קען זי זיך אויכעט מקדש זיין? ווייל זי איז זיך, זי איז נישט א בעיבי, זי איז נישט קיין קטנה. סאו, אונז ווילן וויסן צו זי קען זיך אויכעט עטוואס נעמען קידושין אליין. תנן התם. נערה המאורסה היא ואביה מקבלין את גיטה. אז א גט, אז א נערה המאורסה, עגעין, די פוינט איז זי איז א מאורסה, יא, זי איז נאר מן האירוסין, ווייל אויב זי איז געווען א נשואה איז די טאטע קען שוין נישט נעמען קיין גט פאר איר, אבער אויב זי איז א נערה המאורסה איז היא ואביה זענען ביידע מקבל א גט. אדער אדער. אמר רבי יהודה, אין שתי ידיים זוכות כאחת, אלא אביה ולא היא. אלא אביה מקבל את גיטה, נאר די טאטע קען מקבל זיין איר גט. איז דא דא א מחלוקת די רבנן און רבי יהודה, אויב א נערה מן האירוסין, אויב נאר די טאטע קען מקבל זיין א גט, אדער זי קען אויכעט מקבל זיין א גט פאר זיך אליינס. איז די רבנן זאגן פארוואס נישט? זי קען, איר טאטע קען און זי קען אויכעט, זי איז א נערה, א נערה האט א שטיקל יד. און וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט ניין, אביה אביה ולא היא, פארוואס? ווייל ס'קען נישט זיין צוויי מענטשן זאלן האבן א יד צוזאמען. זי קען אפשר זיין א שליח פון איר טאטע, אבער זי קען נישט, מיינט אזוי, די חכמים קוקן עס אן, מ'רעדט דאך פון איר, סוף כל סוף, יא? ס'איז זי, וועם געבט מען דא? מ'געבט דאך די מיידל, און מ'געבט איר א גט אין די האנט אריין, אויב זי קען מקבל זיין, זאל זי נעמען די גט. רבי יהודה זאגט ניין, ס'קען נישט, די האנט וואס ונתן בידה, די האנט וואס מ'דארף יעצט האבן צו מקבל זיין א גט, קען נאר באלאנגען צו איין מענטש, אדער די טאטע האט די האנט אדער זי האט די האנט, זיי ביידע קענען נישט האבן די האנט אויף די זעלבע צייט. און ס'קען זיין די טאטע גייט איר הייסן נעמען די גט, בסדר, אבער אויב זי מצד עצמה, אין שתי ידיים זוכות כאחת, און די רבנן האלטן פארוואס נישט. דאס איז מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. פיין, אמר ריש לקיש, כמחלוקת לגירושין, כמחלוקת לקידושין. האבן מיר דאך א מחלוקת ביי גירושין אויב א נערה המאורסה קען מקבל זיין א גט, איז לויט די חכמים קען מען יא, איז אויב אזוי ביי קידושין זאגט ריש לקיש איז די זעלבע מחלוקת, א נערה האט ריש לקיש רבי יהודה טאקע האלטן אין שתי ידיים זוכות כאחת, אבער לויט די חכמים אז זיי קענען אליין פארוואס נישט? רבי יוחנן אמר ניין, מחלוקת לגירושין אבל לקידושין דברי הכל אביה ולא היא. קידושין איז יעדער מודה אז זי קען נישט, נאר די טאטע קען, פארוואס? אמר רבי יוסי בר חנינא מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דרבנן, מיניה אזוי לויט רבי יהודה איז דאך די זעלבע הלכה אז אז א נערה קען ביי ביידע נישט, יא נאר די טאטע קען ווייל אין שתי ידיים זוכות כאחת, אבער לויט רבי יוחנן, לויט די חכמים, אז א גט קען א נערה יא אליין נעמען איר אייגענע גט, קידושין קען זי נישט נעמען קידושין, וואס איז די חילוק? זאגט ער א מורא'דיגע סברה, זאגט ער, די סברה איז אזוי, וואס איז א גט? א גט, זי איז בעצם חצי אין איינעם אנדערש'ס רשות, יא? איז יעצט די גט, וואס גייט די גט טון? די גט גייט איר צוריק ארייננעמען צוריק אין די טאטע'ס רשות, יא דא איז זי נאך א נערה, איז איז די הכל ריווח, איז די טאטע מסכים, נישט קיין חילוק, גייט מיך נישט אן ווי אזוי דו קומסט צוריק אהיים, דו קומסט אהיים איז גוט, אבער קידושין איז א וועג ווי זי זעט זיך ארויס, איז דאס דארף איך, ווער ווער זאגט איך לאז? איז לאמיך זען מיט וועם, לאמיך זען ווי אזוי, ווען איך מאך אפ, די הויז וואס איך מאך אפ, די קערינג, לאמיך, ס'איז מיין ביזנעס, דו גייסט דיך ארויסגיין, גייסט אנהייבן ארבעטן, א מעשה ידיים מיט אנהייבן גיין פאר יענעם, איך וויל נישט. זאגט ער אזוי, וועגן דעם איז ביי גירושין זענען די חכמים מסכים, ס'גייט מיך נישט אן, בין הוא בין אביה ווייל די טאטע איז אייביג מסכים, נישט קיין חילוק ווי אזוי זאלסטו צוריק קומען אהיים. מה שאין כן ביי קידושין, דאס איז די סברה, דאס איז די סברה פארוואס איז אנדערש קידושין און גיטין. אמר רבי יוסי בר חנינא מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דרבנן, גירושין דמכנסת עצמה מרשות אביה, בין הוא בין אביה, קידושין דמפקעת עצמה מרשות אביה היא ולא הוא. דאס איז די חילוק לויט רבי יוחנן און לויט די רבנן פון גירושין און קידושין פארוואס פארוואס נאר גירושין זאל זי קענען אליין. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת אבער. פארוואס? ווייל מאמר, וואס איז מאמר? מאמר איז, אונז האבן שוין געשמועסט אין די ערשטע משנה אז ס'איז דא ווי אזוי א יבמה נקנית בביאה, דאס איז מדאורייתא, א יבמה נקנית בביאה, מדרבנן איז אויך דא קידושין, די קידושין הייסט מאמר. יעצט דהיינו ס'איז דא פינף ברידערס, און עס איז דא א יבמה מייבם צו זיין, איז איינער פון זיי געבט איר קידושין, געלט, איז בעצם די געלט האט גארנישט געטון מן התורה, ווייל מן התורה קענסטו נישט מקדש זיין א יבמה מיט געלט, נאר מדרבנן האט עס געשאפט עפעס א רילעישאנשיפ צווישן דיך און די יבמה, קיין איינער פון די ברידערס קען איר שוין נישט נעמען, און דו האסט איר מקדש געווען. עגעין, ס'איז נישט גענוג אז איר זיקת יבום איז אויס, יא למשל אויב אויב ער שטארבט איז דארף זי נאך אלץ חליצה בעצם פאר די ערשטע, סאו און נישט נאר דעם, אפילו יעצט ווען ער וויל איר אפזאגן, לאמיר זאגן ער זאגט אפ איך וויל נישט, איז קען ער איר נישט געבן קיין גט ווייל ס'נישטא קיין גט דא, דארף ער איר געבן חליצה, רייט? ער דארף איר געבן די חליצה פון די ארידזשינעל זיקה פון יבום. על כל פנים דאס איז מאמר, מאמר איז א דרבנן'דיגע קידושין ביי יבום. זאגט די גמרא, דיין חשבון איז געווען, דיין, דו האסט מיר געזאגט אז וואס איז אנדערש גיטין פון קידושין, ווייל קידושין וואס איז וואס זי זעהט זיך ארויס מרשות אביה, דאס איז נאר די טאטע, דאס איז נאר די טאטע. מאמר איז דא א ברייתא וואס שטייט בפירוש אז מאמר קען זי טון אן די טאטע'ס רשות. ממילא זעהסטו אז אז דאס איז נישט די תירוץ. יא? והרי מאמר דמפקעת עצמה מרשות אביה ותנן קטנה מן האירוסין עושין בה מאמר. אין עושין בה מאמר אלא מדעת אביה. והנערה בין מדעת עצמה בין מדעת אביה. יעצט פארשטיי פארוואס מן האירוסין פארשטייט זיך ווייל אויב זי איז געווען א קטנה מן הנישואין קומט דא נישט אריין די טאטע בכלל, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, די רגע די רגע זי איז געווען א נשואה איז האט די טאטע שוין נישט קיין שום רשות אויף זיין טאכטער. אבער אויב זי איז א קטנה מן האירוסין, איז די שאלה צו זי דארף רשות פון איר טאטע, נישט צו זאגן פאר וועם געבט מען די מאמר, יא איר מאן איז נעבעך געשטארבן, זי איז א יונגע אלמנה, זי איז צען יאר אלט, און איר מאן איז איר אפגעשטארבן, איר חתן, איר חתן איז אפגעשטארבן, יעצט דארף זי דארף זי יבום. יא. מן האירוסין יא. מען רעדט דאך פון קידושין, שוין געווען קידושין. איז די קטנה מן האירוסין, זי איז צען יאר אלט, זי איז א אלמנה, און זי דארף יעצט יבום. און וואס איז געשען, איז איינער פון די ברידערס קומט און ער וויל איר געבן מאמר. פאר וועם געבט ער די מאמר? געבט ער די מאמר פאר די טאטע אדער געבט ער די מאמר פאר איר? דערנאך איז ער געבט די מאמר פאר די טאטע. יעצט דאס איז אויב זי איז א קטנה. אויב זי איז א נערה קען מען געבן די מאמר פאר איר אויכעט. זעהסטו אז אז מאמר וואס איז בעצם פונקט אזוי ווי קידושין וואס איז מפקעת עצמה מרשות אביה איז בין היא בין בין דורך איר בין על ידי אביה. זעהסטו אז די תירוץ וואס מ'האט פריער געגעבן אז די חילוק צווישן די חילוק צווישן גט און קידושין פארוואס דא פארוואס ביי גט לויט די רבנן. קען מען געבן פאר די נערה אויך און פארוואס קידושין דארף זיין דווקא דורך די טאטע, און דו האסט מיר געזאגט די חילוק איז לויט רבי יוחנן לויט די רבנן אז די חילוק איז ווייל א קידושין וואס זי גייט ארויס פון די טאטע'ס רשות קענסטו נישט טון נאר מיט די טאטע'ס רשות נאר על ידי אביה, ס'איז נישט אמת ווייל מאמר וואס זי איז מפקיעת עצמה ברשות אביה איז בין על ידיה ובין על ידי אביה. יא מען דאס זעהן אין ווען די מאמר והרי מאמר מפקיעת עצמה ברשות אביה ותנן קטנה ונערות אינו עושה מאמר אלא מדעת אביה והנערה בין מדעת עצמה בין מדעת אביה הערשי ביסט קלאר ווי מען האלט דא אין די גמרא? אקעי בעיסיקלי אין די משנה געשטאנען אין די משנה געשטאנען אז האיש מקדש בתו כשהיא נערה האיש מקדש בתו כשהיא נערה די גמרא געוואלט וויסן האט די גמרא געוואלט וויסן צו די מיידל אליין קען אויך מקבל זיין קידושין אדער נאר די טאטע קען איז ביי גט האט מען געזען אז ביידע קענען לויט די רבנן רבי יוחנן זאגט אז דאס איז דווקא ביי גט ביי קידושין נישט. די גמרא געוואלט וויסן וואס די חילוק צווישן גט און קידושין, האט די גמרא געזאגט ווייל גט סוף כל סוף קומט זי אריין צוריק אין די טאטע'ס רשות, איז די טאטע מסכים, אבער קידושין וואס זי גייט ארויס פון די טאטע'ס רשות איז דווקא אויב די טאטע איז אינוואלווד. די גמרא מאמר וואס איז קידושין דרבנן ביי יבום וואס איז אויך זי גייט ארויס פון טאטע'ס רשות זעסט א נערה קען יא. זאגט די גמרא אין הכי נמי ס'איז נישט דאס די ווארט אלא אי איתמר הכי איתמר אמר רבי יוסי בר חנינא מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דרבנן קידושין דמדעתה אביה ולא היא גירושין דבעל כרחה בין היא ובין אביה וואס די חילוק איז די חילוק איז נישט די חילוק איז נישט אז זי איז מפקיע עצמה מרשות אביה זי איז מכניס עצמה לרשות אביה די חילוק איז אז צו מ'דארף בכלל איר דעת פשט אזוי א גט דארף איך דיך נישט פרעגן צו איך גיב דיך א גט. איך דארף דיך נישט פרעגן, און ממילא איך דארף איך דארף נישט האבן די דעת פון די פרוי. צו איך דארף נישט האבן די דעת פון די, דא איז די טאטע. צו איך דארף נישט האבן די דעת פון די טאטע, זי האט א יד סוף כל סוף, מען רעדט פון איר, דאמפ איך עס אריין אין איר יד און פינישט, איך פרעג קיינעם נישט. אבער ביי ביי קידושין דארף מען די דעת מקנה, ווער איז די מקנה דא? די מקנה איז די טאטע. איז אן די טאטע קענסטו עס נישט טון. די חילוק איז נישט. צו די טאטע וויל אדער די טאטע וויל נישט, בעל כר די חילוק איז צו מען דארף האבן די דעת מקנה, ביי א גט דארף איך נישט האבן די דעת מקנה, וועגן דעם איר יד איז סוף כל סוף א יד, אויב אונז האלט מיר נישט ווי רבי יהודה אז אין שתי ידיים זוכות כאחת, און ממילא קען איך עס אריינלייגן אין איר האנט, און בעצם די טאטע אבדזשעקט אויך נישט, ווייל די טאטע ווייסט אז אפילו ביי אים דארף איך נישט דארף איך אים נישט פרעגן, ממילא זיין דעת קומט נישט דא אריין, און ממילא א גט קען איך אפדראפן ביי די טאכטער אין האנט, און ס'וועט חל זיין. מה שאין כן קידושין, וואס קידושין דארף מען האבן די דעת מקנה, נו, די טאטע איז דא די מקנה, דארף איך האבן זיין דעת. פרעגט די גמרא, מאמר לכאורה דארפסטו אויך די דעת, זאגט די גמרא, מאמר דארף מען נישט קיין דעת. פארוואס דארף מען נישט מאמר, פארוואס דארף מען נישט דעת ביי מאמר, לכאורה מאמר איז קידושין, פארוואס זאל מען נישט דארפן דעת ביי מאמר, זאגט די גמרא, ווייל יבום דארף קיינמאל נישט קיין דעת, און ממילא די קידושין פון יבום דארף אויך נישט, אזוי ווי דו פארשטייסט אז די ביאה פון יבום דארף נישט קיין דעת, ווייל יבום איז בעל כרחו, אונז האבן געזען ויבמה בעל כרחה, אונז האבן געזען דף ט י, איך געדענק נישט, האבן געזען ויבמה בעל, ניין שפעטער, דף י ד אדער מ ד, ויבמה בעל כרחה, איז ממילא איז די קידושין פון יבום איז אויך בעל כרחה, און היות די קידושין פון יבום איז בעל כרחה איז בין בין על ידיה ובין על ידי אביה, אזוי ווי ביי גט, מה שאין כן איז די אנלי וואן אוט דא איז קידושין, וואס קידושין דארף מען די דעת פון די מקנה, ממילא דארף מען פרעגן די טאטע פארדעם. דאס איז ווי מען האלט יעצט. לאמיר זען. זאגט די גמרא אלא אי איתמר הכי איתמר. אמר רבי יוסי בר חנינא מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דרבנן. קידושין דמדעתה. קידושין וואס מ'דארף האבן די דעת פון די מקנה איז אביה ולא היא. גירושין דבעל כרחה בין היא ובין אביה. פרעגט די גמרא מאמר דמדעתה לא קתני בין היא ובין אביה. לכאורה מאמר וואס דארף מען די דעת איז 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 און אפילו הכי זעסטו אז אז זי קען אליין אויכעט. לכאורה דו האסט מיר געזאגט אז עניטינג וואס מ'דארף דעת מקנה זאל מען דארפן די טאטע'ס רשות. זאגסטו מיך ניין התם מאמר דמאמר בעל כרחה ורבי היא דתניא העושה מאמר ביבמתו שלא מדעתה איינער וואס גיבט מאמר פאר יבמתו שלא מדעתה רבי אומר קנה וחכמים אומרים לא קנה מאי טעמא דרבי טעמא דרבנן פארשטיי איך פארוואס ווייל א פרוי מ'קען נישט מקדש זיין א פרוי בעל כרחה יא זי זאגט ניין מ'דארף דאס איר רשות אבער לויט רבי אז בעל כרחה העלפט יא פארוואס גמר מביאה דיבמה מה ביאה דיבמה בעל כרחה אף הכא נמי בעל כרחה. ורבנן סברי ילפינן בקידושין, מה קידושין דמדעתה, אף הכא נמי דמדעתה. במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת רבי רבנן אויב מאמר דהיינו קידושין דרבנן ביי יבום, אויב דאס קען זיין בעל כרחה פון די יבמה אדער נישט, זאגט די גמרא די שאלה איז וואס איז מער מסתבר ארויסצולערנען, איז מער מסתבר ארויסצולערנען קידושין פון קידושין, ניין דאס איז קידושין, קידושין דרבנן אבער עס איז קידושין, איז ממילא אזוי ווי קידושין בדרך כלל מוז זיין מדעת די פרוי, איז דא אויכעט דארף מאמר זיין מדעת די פרוי? רבי זאגט ניין, מען רעדט דא פון א סוגיא פון יבום, יבום פרעגט מען איר נישט, ממילא די קידושין דרבנן איז דומה, דארף זיך צושטעלן צו די עצם קידושין פון יבום, וואס דארט איז בעל כרחה, ממילא איז דא בעל כרחה. רבי סבר מילי דיבמה מיבמה הוה ליה ורבנן סברי קידושין מקידושין הוו ליה פיין. איז ווי האלט מען דא? אונז האמער א אונז האמער א דין ביי גט אז בין אז א נערה איז מתגרשת בין על ידיה ובין על ידי אביה, כ'האב זיך יעצט דערמאנט אז כ'האב אויסגעלאזט א הלכה וואס שטייט דא וכל שאינה יכולה לשמור את גיטה אינה יכולה להתגרש, פריער אין דער ברייתא איז געשטאנען נאך א דין אז איינע אז א פרוי וואס קען נישט שומר זיין גיטה זי האט נישט קיין שכל און זי קען נישט היטן איר גט איז דעמאלטס איר איר קען מען נישט גט'ן בכלל בין על ידיה ובין על ידי אביה, מיינט ס'איז דא א געוויסע עידזש ווי מען קען נישט גט'ן די פרוי, און דאס איז גראדע א ריזיגע פראבלעם אפילו ביי עלטערע, נעבעך, אויב א פרוי וואס איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי און זי איז משוגע געווארן, איז ער קען איר נישט גט'ן, ווייל זי אינה יכולה לשמור את גיטה. אינה יכולה לשמור זי קען נישט, ונתן בידה מיינט איך געב איר די דאקומענט אין די האנט, און זי ווייסט ווי, זי קען, זי קען היטן די דאקומענט. זי ווייסט ווי צו לייגן א סעיף פלאץ, און אויב א מינוט שפעטער גייט זי עס נוצן גייט זי עס ווארפן אין די גארביטש, ס'ריפלעקט אויף די מענטש, ס'הייסט נישט אין איר האנט בכלל. איז אין אנדערע ווערטער מען קען נישט מגרש זיין, מען קען מקדש זיין א תינוק בן יומו, יא, קענסט מקדש זיין א תינוק בן יומו, נאר דורך על ידי אביו פארשטייט זיך, אבער גט'ן קענסטו נאר איינער וואס איז א בר דעת אז ער קען היטן איר גט. פיין, איז יעצט בין על ידי בין על ידי עצמה בין על ידי אביה. יעצט. יא קענסט א קטנה קענסטו געבן די גט אין די האנט אריין אויך אזוי ווי א נערה, יעצט די שאלה נאר איז צי מען לערנט פון גט ארויס אויף קידושין אדער נישט. ריש לקיש זאגט א יא, רבי יוחנן זאגט א נישט. פארוואס זאגט רבי יוחנן נישט? וואס איז אנדערש? פארוואס א גט קען א פרוי יא מקבל זיין איר גט, און קידושין קען א פרוי נישט מקבל זיין אירע קידושין? זאגט די גמרא, ערשט די גמרא געוואלט זאגן ווייל קידושין גייט זי ארויס פון טאטע'ס רשות דארף די טאטע מסכים זיין, מען זאגט א מאמר זעסט אז די מאמר גייט גייט זי אויך ארויס און דארף די טאטע דארף נישט מסכים זיין, זאגט די גמרא ניין ס'ווענדט זיך צו אין אין צו מען דארף דעת מקנה, גט דארף מען קיינעם נישט פרעגן, ממילא קען מען געבן פאר די מיידל אויך ווייל די טאטע קען נישט אבדזשעקטן אפילו ער וויל, מה שאין קידושין וואס דארט דארף מען די דעת פון די מקנה, קידושין דארף מען דעת פון די מקנה, ממילא דארפסטו די טאטע'ס רשות, זאגט די גמרא איי לכאורה מאמר, וואס ביי מאמר האב איך געזען אז מען קען, מאמר קען מען מאכן על ידי עצמו, מען דארף נישט די טאטע, לכאורה מאמר איז קידושין, זאגט די גמרא מאמר נישט קידושין, מאמר איז יבום, ס'גייט לויט רבי. דא האלט מען יעצט. יא? קלאר? יעדער איינער? זייער גוט. גמרא הכי נמי מסתברא. כדקא מתרץ רבי יוחנן, ס'איז מסתבר אזוי ווי רבי יוחנן'ס חילוק צווישן גט און קידושין, מדקתני סיפא, אונז האבן עס געזען אויבן אין פארענטעסיס, מ'נעמט עס ארויס ווייל דא זעט מען אז ס'איז א ספוילער בעצם פאר די גמרא, איז מ'נעמט עס ארויס, זאגט די גמרא אז ס'איז מסתבר, פארוואס? ווייל ס'שטייט אין די ברייתא אז מאמר ביי נערה איז בין על ידיה ובין על ידי אביה מה שאין כן בקידושין, אה, אז קידושין איז נאר על ידי אביה, איז א אפענע ברייתא. די גמרא אלא נימא תיפוק דריש לקיש. לכאורה איז דא א אפענע ברייתא וואס זאגט פארקערט פון דעם. ווייל ריש לקיש זאגט אז ריש לקיש לערנט פון גירושין. ריש לקיש לערנט אז והוא הדין בקידושין, יא? אונז האבן געזען די ברייתא נערה המורדת היא ואביה מקבלין את גיטה, אמר ריש לקיש מחלוקת לגירושין כמחלוקת לקידושין. אז די רבנן גייען האלטן ביי קידושין אז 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 זי קען אויך, לכאורה דא שטייט מה שאין כן בגירושין. אמר דאך ריש לקיש, הא מני רבי יהודה היא דאמר שתי ידיים זוכות כאחת. ריש לקיש זאגט, אונז ווייס מיר אז ס'איז דא אזא מאן דאמר. אונז ווייס מיר ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז אין שתי ידיים זוכות כאחת. נו, בסדר. די ברייתא איז אפילו ביי גיטין אויך נישט. יא? מינינג, אונז האבן געהאט א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים ביי גיטין, וואס ביי גיטין איז די רבנן מודה. אונז האבן געהאט א מחלוקת רבי יהודה און די רבנן ביי גיטין, אויב א נערה איז מקבל א גט אדער נישט, רייט? די רבנן זאגן אז זי קען אויך, און רבי יהודה זאגט אין שתי ידיים זוכות, מ'קען נישט צוויי מענטשן זאלן מקבל זיין א גט, ס'איז נאר דא איין יד פאר יעדע פאר יעדע מענטש, עס קען נישט זיין איין מענטש זאל זיין צוויי צוויי פאר הענט, רייט? איז דער וואס זאגט דא מה שאין כן בקידושין, וואס שטייט דא? שטייט דא אז מאמר קען צוויי מענטשן מקבל זיין די מאמר, אדער די טאטע ביי א נערה, אדער די טאטע אדער זי, מה שאין כן בקידושין. קידושין, נאר די טאטע קען. פרעגט פרעגט די גמרא פאר ריש לקיש, לכאורה איז דא א ברייתא וואס זאגט נישט ווי דיר. דו זאגסט אז ביי קידושין קענען ביידע לויט די רבנן, און דא שטייט אז ביי קידושין קען נאר זי. זאגט ער, אין הכי נמי, מ'רעדט לויט רבי יהודה. זייער פשוט. זאגט די גמרא, אויב מ'רעדט לויט רבי יהודה, איז וואס דארפסטו זאגן קידושין? קענסט זאגן אסאך א גרעסערע חידוש, קענסט זאגן מה שאין כן בגירושין. זאגסט מיך אז מאמר איז נאר על על ידי אביה. קידושין, סארי, קידושין איז נאר על ידי אביה, אפילו גיטין איז נאר על ידי אביה. לאמיר זען. אמר ריש לקיש מני רבי יהודה דאמר שתי ידיים זוכות כאחת, אי רבי יהודה מה שאין כן בקידושין, מה שאין כן בגירושין מיבעי ליה. גירושין איז א גרעסערע חידוש, אבער ביי גירושין איז דא מחלוקת. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, נאכאמאל, דארט איז נאכנישט דא קיין מחלוקת, נאר ווייל ביי גירושין איז דא די אלע סברות וואס רבי יוחנן נוצט מחלק צו זיין צווישן גיטין און קידושין, זעהסטו אז גיטין איז א גרעסערע חידוש צו זאגן אז א נערה זאל נישט קענען אליין מקבל זיין איר גט, ווייל מען קען בעל כרחה, ס'איז מכנסת עצמה לרשות אביה, וואטעווער די סברה איז, איז גיטין איז א גרעסערע חידוש, איז פארוואס זאגט די ברייתא לויט רבי יהודה א גט, א קידושין, זאג א גרעסערע חידוש גט, זאגט אין הכי נמי, מען רעדט דא פון קידושין, אין הכי נמי, איידי דתנא מאמר דמי לקידושין, תנא נמי מה שאין כן בקידושין. יא, מיינט אזוי, דא האבן מיר אונז א ברייתא, וואס די ברייתא האנדלט דיני מאמר, מאמר איז קידושין, קידושין דרבנן, קידושין ביי יבום, אבער ס'איז קידושין. זאגט ער דארט אז מאמר איז בין על ידי אביה ובין על ידיה, יא, א נערה קען, איז דא צוויי וועגן צו מאכן מאמר, אדער דורך זיך אליינס אדער דורך איר טאטע. מה שאין כן קידושין איז נאר דורך די טאטע. פרעגט די גמרא פאר רבי יהודה, פאר ריש לקיש, אויב דו האלטסט אז די ברייתא רעדט לויט רבי יהודה, וואלט ער געדארפט זאגן א גרעסערע חידוש, אז וואס זאגסטו מיך מה שאין כן בקידושין, מה שאין כן בגיטין. זאגט ער ווי עס קומט נישט דא אריין, ס'איז לא לעניין, מען רעדט דא פון קידושין. עס איז דא דא א פארם פון קידושין וואס ביי א נערה, בין על ידי דורך זיך בין על ידי די טאטע. מה שאין כן קידושין, מה שאין כן דזשענעראל קידושין איז נאר דורך די טאטע. זייער פשוט, פארוואס זאל איך דא זאגן מה שאין כן גיטין? אונז רעדן מיר פון קידושין, זאג איך דא אז די פארם פון קידושין איז אנדערש, מיינט אזוי, גיטין, קידושין, יעדע אנדערע זאך אין דער וועלט בעצם, אין שתי ידיים זוכות כאחת, ס'קען נישט זיין צוויי מענטשן זאלן איקוועלי קענען מקבל זיין, אבער אבער דא איז דא אבער מאמר איז אנדערש, פרעגט די גמרא פארוואס איז מאמר אנדערש? אויב מען רעדט דא פון רבי יהודה פארוואס זאל מאמר זיין אנדערש? זאגט די גמרא ווייל מאמר איז זי שוין עניוועי האלבוועגס מקודשת. מאמר איז זי דאך שוין אין זי האט א זיקת יבמות זי דארף חליצה זיך ארויסצוזען דערפון יא? ניין זי איז נישט אינדערויסן פון די טאטע ווייל ווייל זי איז א נערה מאורסה ניין זי איז א נערה מאורסה מען רעדט פון א נערה מאורסה ממילא איז זי נאך אלץ אין רשות פון טאטע ווייל זעסט די טאטע קען מקבל זיין איר מאמר די טאטע קען מקבל זיין איר מאמר אויך. נאר זי איז האלבוועגס מקודשת שוין, דאס איז די פוינט. זי איז שוין האלבוועגס מקודשת. און ממילא אפילו נארמאל איז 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 דארף מען די דארף מען די טאטע'ס קאנסענט. דא איז מאמר קען זי אליין נעמען אויכעט ווייל זי איז שוין האלבוועגס מקודשת. פיין. פרעגט די גמרא, ורבי יהודה מאי שנא מאמר, הואיל וזקוקה ועומדת. יא. יבמה מן האירוסין. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, יעצט אז דו האסט אויפגעטון אז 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 א יבמה איז אנדערש ווייל זי איז שוין זקוקה ועומדת, איז די קשיא לכתחילה האט זיך קיינמאל נישט אנגעהויבן. לאמיר ריוויינדן. אקעי? ריוויינד. אונז האבן געהאט א, אונז האבן געהאט א ברייתא. מחלוקת רבי יהודה ורבנן, ביי גט, אויב די מיידעלע קען אליין אדער נאר די טאטע קען. יא, דאס איז די מחלוקת. די חכמים האלטן אז ביידע קענען, ביי גט, און רבי יהודה האלט אין שתי ידיים זוכות כאחת. אמר ריש לקיש, אזוי ווי ס'איז דא די מחלוקת ביי גירושין איז דא די מחלוקת ביי קידושין. ווייטער, קידושין א נערה, צו זי קען נאר די טאטע קען איר מקדש זיין אדער זי קען זיך אליין מקדש זיין. זאגט ריש לקיש ניין, כולי עלמא מודה ביי קידושין אז זי קען נישט. פארוואס? אמר רבי יוסי בר חנינא, ווייל קידושין ווען זי גייט ארויס פון טאטע'ס רשות, איז דארף די טאטע מסכים זיין. פרעגט די גמרא מאמר גייט זי דאך אויך ארויס פון טאטע'ס רשות, איז זעסט דא די טאטע דארף נישט מסכים זיין. זאגט די גמרא יעצט האב איך א נייע תירוץ. מאמר? מאמר קומט נישט אריין דא. מאמר זי איז זקוקה ועומדת. אין הכי נמי זי גייט ארויס טאטע'ס רשות, עני וואטעווער איט איז. מאמר זי איז זקוקה ועומדת און ממילא אין הכי נמי ביי קידושין דעלמא נישט, ווייל קידושין דעלמא גייט זי יעצט די ערשטע מאל ארויס פון טאטע'ס רשות, דא איז זי שוין האלב מיט איין פיס אינדערויסן עניוועי. פיין, דאס איז שוין נישט די גאנצע שקלא וטריא, ס'איז פשוט, רבי יוחנן האט א גלאטע תירוץ, מחיה. השתא דאתית להכי, יעצט אז אונז האבן די תירוץ אז זקוקה ועומדת, רבי יוחנן נמי לא תיקשי לך מעיקרא, פארוואס ווייל שאני מאמר הואיל וזקוקה ועומדת. ביוטיפול. תנן. יעצט לאמיר זעהן אונזער משנה, לאמיר לאמיר אדורך טוהן אונזער משנה אין די סוגיא. האשה שמקדשת בתה כשהיא נערה בו ובשלוחו. שטייט אין אונזער משנה אז ווען א ווען א מיידל איז א נערה איז די טאטע מקדש בו ובשלוחו. זאגט די גמרא בו ובשלוחו אין בה ובשלוחה לא. תיובתא דריש לקיש. זעסט ער דווקא בו ובשלוחו, אבער בה, זי קען נישט, און ריש לקיש זאגט דאך מחלוקת לגירושין כך מחלוקת לקידושין, וואלט זי אויך געדארפט קענען. אמר לך ריש לקיש, הא נמי מני רבי יהודה. נאכאמאל, פריער, די זעלבע זאך וואס איך געטון מיט די ברייתא. האסט מיר געטראפן א ברייתא וואס זאגט אז מען קען נישט, זאג איך אז מען רעדט פון לויט רבי יהודה. יא. ווי האלט מען? אה, האט ער גע, האמער אונז אונזער משנה, יא? אונזער משנה שטייט דווקא די טאטע קען נישט זי. זאגט ער פיין, אונז ווייסן מיר ס'איז דא אזא שיטה רבי יהודה. זאגט די גמרא קענסט נישט, דא האסטו שוין נישט די לאקזשערי, ווייל די משנה ווייס איך נישט רבי יהודה. וויאזוי ווייס איך? ווייל די נעקסטע משנה וואס ביי אונז איז צוטיילט אין צוויי משניות, בעצם די ארידזשינעל משניות איז איין משנה, איז שטייט אזא דין, איינער גייט צו צו אפאר פרויען מיט א דעיט, כ'מיין אפאר דעיטס, וויפיל דעיטס? און מיט איין דעיט, יא, און די משנה רעדט מיט איינס אדער מיט אפאר, ער גייט צו צו פינף פרויען, און ער זאגט, התקדשי לי בזו, התקדשי, יא, דיך התקדשי לי בזו, די התקדשי לי בזו, די התקדשי לי בזו, די התקדשי לי בזו, יא? ווער מקודשת צו מיך מיט דעם, ער גייט צו צו פיר פרויען צוזאמען, יעדער איינער זאל ווערן מקודשת מיט דעם מיט די דעיט, יא? אדער מיט אפאר, איז דא אפאר פעלער אין די משנה. אבער על כל פנים די פוינט וואס די גמרא וויל דא צוקומען וויאזוי אונז קען מען דעפיינען, אונז קען מען איידענטיפייען ווער די מאן דאמר דארט איז, איז ווייל ער זאגט פאר יעדעם איינעם התקדשי לי, התקדשי לי, התקדשי לי. ווייל בעצם אויב מ'וויל מקדש זיין אפאר פרויען איז עס וואלט געווען א אנדערע מצב, וואס? ניין ניין. פארוואס? פארקערט, די גמרא וויל זאגן נאכדעם, די משנה, וואס איז די הלכה אין די משנה? וואס איז די הלכה אין די משנה? התקדשי לי בזו, התקדשי לי בתמרה זו, התקדשי לי בזו. אם יש, אויב ס'איז דא, אם יש באחת מהן שווה פרוטה, מקודשת, בלאו מקודשת. אז מ'רעדט פון איין פרוי? אה יא גערעכט גערעכט איים סארי איים סארי ביסט גערעכט אז אז און אויב ס'איז אויב ס'איז עקסטערע יא זייער גוט איים סארי מיי בעד יא איז אז איינער איז צוגעגאנגען צו א פרוי און ער געט ער האט א גאנצע פעקל פון דעיטס און ער זאגט ער זאגט התקדשי לי בזו ווער מקודשת התקדשי לי בזו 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 יא יעצט אזוי די שאלה איז צו ער האט אפגעטיילט יעדע איינס אדער עס איז איין גרויסע פעקעדזש. ווי אזוי קען מען אויסגעפינען די זאך? ביי שבועה. די הלכה איז אזוי, פינף מענטשן קומען תובע זיין פון איין מענטש, ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער. יעדער איינער קומט זאגן ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער. ער זאגט איך שווער איך בין קיינעם גארנישט שולדיג. פיין, דאס איז איין שבועה, און ער איז עובר אויף די שבועה, בשוגג במזיד, וואטעווער, ער ברענגט א קרבן, ס'איז דא א הלכה וואס איז דא א קרבן וואס נאכדעם מען איז מודה אז ער איז יא, ער איז יא געווען שולדיג געלט דארף ער ברענגען א קרבן פאר די שבועה. אקעי? יעצט, ער דארף ברענגען איין קרבן ווייל ער האט געמאכט איין שבועה. איך בין קיינעם גארנישט שולדיג. איי ס'דא דא פינף מענטשן? ער האט געמאכט איין שבועה. יעצט, אויב מאכט ער א אינדיווידזשועל שבועה פאר יעדעם איינעם, האט ער געמאכט פינף עקסטערע שבועות. איך שווער איך בין דיך גארנישט שולדיג, איך שווער איך בין דיך גארנישט שולדיג, איך שווער איך בין דיך גארנישט שולדיג, איז אינדיווידזשועל שבועות, איז דארף ער נאכדעם ברענגען א קרבן פאר יעדעם איינעם. דאס איז לכאורה גאנץ קלאר. די שאלה דא איז אין די אין ביטווין. אויב איינער, אויב ער זאגט איך בין, איך שווער איך בין דיך נישט, דיך נישט, דיך נישט, דיך נישט, דיך נישט. דאס איז איין שבועה אדער ס'איז פינף שבועות? אקעי, יעצט אויב ער זאגט איך שווער איך בין דיך נישט און דיך נישט און דיך נישט און דיך נישט, איז די און איז א סיבה צו יונייטן אלע שבועות אדער איז א סיבה צו דיפרענטשיעטן? פארשטייט זיך ס'דא מחלוקת. אגעין, יעצט אויב ער זאגט איך נישט דיך נישט דיך נישט דיך נישט דיך און איך שווער, יעצט היות די שבועה איז בסוף, מיינט דאס צו זאגן יעדעס וואס ער האט זיך געזאגט ווארף ארויף די שבועה אויף יעדעם איינעם. ס'איז א פאר פייוו וועי מחלוקת, פיין? יעדער האלט עפעס אנדערש. על כל פנים, רבי שמעון האלט, רבי שמעון איז די מאן דאמר וואס האלט אז מ'דארף אינדיווידזשועלייזן יעדער יעדער איינער באזונדער, און ווילאנג דו מאכסט נישט יעדער איינער באזונדער א גאנצע שלימות'דיגע לשון שבועה, איז עס איין גרויסע שבועה. ממילא זאגט די גמרא, איז די מאן דאמר וואס האלט אין יענע משנה מ'דארף זאגן התקדשי, אז אויב מ'זאגט התקדשי יעדע מאל האט עס אינדיווידזשועלייזד יעדע מאל, און ביז דעמאלטס איז עס נישט אינדיווידזשועל, דאס איז ר' שמעון, און ממילא אויב ס'איז ר' שמעון איז עס נישט ר' יהודה, און אויב ס'איז נישט ר' יהודה האסטו א משנה קעגן ריש לקיש. יא, און עס קומען דאך אלעס צו צו דעם אז ריש לקיש וועג ארויס פון די קשיא אויף די משנה איז צו זאגן אז ס'איז ר' יהודה, און זאל מען זאגן ס'איז נישט ר' יהודה. זאגט די גמרא, ומי מצית מוקמי לה כרבי יהודה, והא קתני סיפא האומר לאשה התקדשי לי בתמרה זו, התקדשי לי בזו, ער נעמט ארויס און ער הייבט אן ציילן דעיטס איינס נאכן צווייטן, זיי האבן מיך געגעבן נישט דעם, זיי האבן מיך געגעבן נישט דעם, ואמרינן מאן תנא התקדשי התקדשי, ווער זאגט, ווער איז די מאן דאמר אז אויב אז אז אויב מען זאגט א לשון פון התקדשי און מען אינדיווידזשועלייזט עס דארף יעדער איינס זיין א שווה פרוטה ווייל איך האב אינדיווידזשועלייזד די קידושין יעדע מאל באזונדער. דאס איז רבי שמעון. ואמר רבה רבי שמעון היא דאמר. עד שיאמר שבועה לכל אחד ואחד. יא, און ממילא גייט לויט רבי שמעון און נישט לויט רבי יהודה. וכי תימא כולה רבי יהודה, ובפרטה סבר לה כרבי שמעון, איי וועסטו מיר זאגן ניין. די גאנצע משנה פון האיש מקדש ביז נאך די משנה פון התקדשי לי בתמרה רעדט פון רבי יהודה, און רבי יהודה איז מסכים מיט רבי שמעון אין הלכות אין הלכות שבועות. ס'איז נישט אמת, מי סבר לה והתניא זה הכלל, דאס איז דער כלל. כלל, אינו חייב אלא אחת. א כלליות'דיגע שבועה איז נאר מחייב איין קרבן. פרט, חייב על כל אחת ואחת. אינדיווידואלייזד שבועה איז חייב על כל אחת ואחת דברי ר' מאיר. וואס פונקטליך ר' מאיר האלט, דאס איז אין מסכת שבועות. רבי יהודה אומר, ניין. שבועה לא לך לא לך לא לך חייב על כל אחת ואחת. אויב איך זאג א שבועה, נישט פאר דיך, נישט פאר דיך, נישט פאר דיך, נישט פאר דיך, איז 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 אינדיווידואלייזד שבועה. די לא לך האט עס אינדיווידואלייזד. רבי אליעזר זאגט ניין. עס איז נאר אינדיווידואל אויב מען זאגט לא לך לא לך לא ולא לך שבועה. דאס איז די אינדיווידואל שבועה. נאר דעמאלטס חייב על כל אחת ואחת. רבי שמעון אומר לעולם אינו חייב עד שיאמר שבועה לכל אחד ואחד. רבי שמעון זאגט אז דו דארפסט אינדיווידואל שבועה פאר יעדעם איינעם נאר דעמאלטס האסטו עס אינדיווידואלייזד. על כל פנים, זעהסט אז א מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון, און דו זעהסט אז אונזער משנה שפעטער, אונזער משנה שפעטער איז רבי שמעון, פארוואס? ווייל אונזער משנה שטייט התקדשי לי, התקדשי לי, התקדשי לי, און און אויב זאגט ער נאר ביז ער זאגט התקדשי לי איז עס אינדיווידואל, ווייל לויט רבי יהודה אפילו ער זאגט נישט התקדשי לי, ער זאגט התקדשי לי בזו ובזו ובזו ובזו, לויט רבי יהודה איז יעדע מאל איך האב געזאגט בזו האב איך עס אינדיווידואלייזד, דארף זיין אין עטליעסט אין איינע פון זיי דארף זיין א שווה פרוטה, ווייל איך קען עס נישט צוזאמרעכענען צוזאמען, ווייל איך האב עס אינדיווידואלייזד מיט מיין לשון פון זאגן בזו ובזו ובזו, נאר אויב איך וואלט גענומען די גאנצע פעקינג און געזאגט התקדשי לי בזו, דעמאלטס פארשטייט זיך רעדט מען פון די גאנצע פאקינג, דאס איז א כלל, אבער אויב איך אין עני וועי האב איך עס אינדיווידואלייזד איז לויט רבי יהודה איז דארף זיין א שווה פרוטה אין איינע פון זיי. לאמיר צוריק קומען צו אונזער פוינט. אונז האבן געפרעגט א קשיא אויף ריש לקיש. דו האסט געזאגט אז א קטנה קען זיך מקדש זיין, אין אונזער משנה שטייט נאר א נערה קען זיך מקדש זיין. רייט? איז נאר א נערה קען זיך מקדש זיין. זאגט ער, די משנה איז רבי יהודה, דהיינו וואס האלט רבי יהודה? רבי יהודה האלט אלגעמיין האלט רבי יהודה אז אז א קטנה קען זיך קיינמאל נישט מקדש זיין, איי שטייט דא מסכת כרתים אפילו ביי א גט, ממילא נישט קיין קשיא, אבער די רבנן האלטן נערה בין על ידי בין על ידי אביה בין על ידי בין על ידי, יא? זאגט מען פאר זאגט מען פאר ריש לקיש איז נישט אמת, די נעקסטע משנה די נעקסטע משנה זעהסטו קלאר איז רבי שמעון, און אונז ווייסן מיר דאך אז רבי שמעון מיט רבי יהודה דינגען זיך ביי ביי הלכות שבועות און ממילא אויך ביי הלכות קידושין, ווי אזוי וועלכע לשון שאפט א אינדיווידואל לשון און וואס איז א דזשענעראל לשון, און ממילא היות די נעקסטע משנה איז רבי שמעון, און רבי שמעון און רבי יהודה דינגען זיך, ווייל לויט רבי יהודה די נעקסטע משנה איז נישט אמת, ווייל לויט רבי יהודה איז דארף זיין בכל אחת ואחת אפילו ער זאגט נישט התקדשי התקדשי, און ממילא איז די ערשטע משנה אויך נישט לויט רבי יהודה. לאמיר זען די גאנצע זאך אינעווייניג. האיש מקדש בתו כשהיא נערה, בו בשלוחה, בו בשלוחה אמה בשלוחה לא, מתיבתא דריש לקיש, אמר ריש לקיש הא נמי מני רבי יהודה, פרעגט די גמרא ומוציא לה כרבי יהודה והא קתני סיפא, האומר לאשה התקדשי לי בתמרה זו התקדשי לי בזו, ואמרינן מאן תנא התקדשי התקדשי, ווער זאגט אז ס'אינדיווידזשועל נאר אויב מ'זאגט יעדע מאל מ'טיילט עס אפ אינגאנצן, אמר רבה רבי שמעון היא דאמר, עד שיאמר שבועה בכל אחד ואחד, אז מ'איז נאר חייב א עקסטערע שבועה אויב ער זאגט איבער די ווארט שבועה אויף יעדע איינס, אזוי אויך דא דארף מען איבערזאגן די ווארט התקדשי ביי יעדע איינס. וכי תימא כולה רבי יהודה, די גאנצע זאך גייט לויט רבי יהודה ובפרטה סבר לה כרבי שמעון, וועסט זאגן ניין די גאנצע זאך גייט לויט רבי יהודה נאר ער האלט אז אז ווען ס'קומט צו אינדיווידזשועלייזן ביי שבועות און ביי קידושין האלט ער ווי רבי שמעון, ס'איז נישט אמת, מי סבר לה והתניא, זה הכלל, כלל אינו חייב אלא אחת, א דזשענעראל שבועה איז נאר איינס, פרט חייב על כל אחת ואחת, אויב דו האסט אינדיווידזשועלייזד ביסט חייב יעדע איינס דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר ווי אזוי אינדיווידזשועלייזט מען? לא לך לא לך לא לך חייב על כל אחת ואחת. דאס אליין מיט דעם וואס איך רעכן אויס פאר יעדעם איינעם דאס איז אינדיווידזשועלייזד און דאס ביסטו חייב פינף שבועות. רבי אליעזר אומר, ניין, לא לך לא לך לא לך ולא לך שבועה, דעמאלטס איז חייב על כל אחת ואחת ווייל דעמאלטס מיינט עס אז איך וויל נוצן די ווארט שבועה צוריק אויף יעדעם איינעם. פיין. און רבי שמעון אומר ניין, לעולם אינו חייב עד שיאמר שבועה לכל אחד ואחד. און ממילא זעהסטו קלאר אז אונזער משנה איז לויט רבי שמעון. זאגט ריש לקיש פיין, בסדר. כולה רבי שמעון. בשליחות סבר לה כרבי יהודה. פיין, אין הכי נמי, אונזער משנה גייט לויט רבי שמעון. נאר ביי שליחות האלט ער ווי רבי יהודה אז ביי קטנה מיינט נישט ביי שליחות, ביי קידושי קטנה, ביי קידושי נערה עט ער האלטן ווי רבי יהודה. אין אנדערע ווערטער אונזער משנה גייט לויט רבי יהודה, די חכמים וועלן זיך דינגען, די חכמים וועלן האלטן אז נערה קען זיך מקדש זיין אויך. פיין. רבי אסי לא עלי בי מדרשא. רבי אסי, תלמיד פון רבי יוחנן, רבי אסי ארויפגעקומען פון בבל, אונז האבן געזען. רבי אסי איז געווען אין לא עייל לבי מדרשא, ער איז נישט געגאנגען אין בית מדרש, האט זיך נישט גוט געפילט. אשכחיה לרבי זירא, אויך גראדע א אמורא וואס איז געקומען פון בבל קיין, אפשר האבן זיי געהאט א סופארט גרופ, און על כל פנים איז רבי זירא איז אויך געווען א אמורא וואס איז געקומען פון בבל, די גמרא אין פסחים זאגט אז אז רבי זירא, כמעט זיכער פסחים, כמעט זיכער, אז רבי זירא, ווארום אז רבי זירא, כ'מיין פסחים, כמעט זיכער, אז רבי זירא האט איז נאך ער איז ארויף נאך ער איז ארויף געקומען פון ארץ ישראל האט ער האט פארגעסן זיין לערנען, ער האט געפאסט פערציג טעג, אדער הונדערט תעניתים. על כל פנים איז ער האט גע ער האט גע ער האט געפאסט א באנטש פון תעניתים מען זאל פארגעסן אלע זיין לערנען, מען האט נישט געוואלט ס'זאל צאממישן ווייל ער האט געוואלט די תורה פון ארץ ישראל זאל נישט על כל פנים איז רבי אסי געטראפן רבי זירא איין טאג אשכחיה לרבי זירא אמר ליה מאי אמרי האידנא בי מדרשא וואס האט מען געשמועסט היינט אין בית מדרש אמר ליה אף אנא לא עיילא איך בין אויך נישט געווען אין בית מדרש רבי אבין הוא דעייל רבי אבין איז יא געווען, ואמר און האט מיר געזאגט, חברותא כולה כרבי יוחנן, די גאנצע עולם האלט ווי רבי יוחנן, אז וואס? אז א נערה קען זיך נישט אליין מקדש זיין נאר די טאטע קען איר מקדש זיין. פיין. וצווח ריש לקיש ככרוכיא, ריש לקיש האט געשריגן ווי א פייגל, ויצאה והיתה. ער האט געשריגן, בקיצור די גאנצע עולם האט מסכים געווען מיט אים, און ריש לקיש סקרימינג עט טאפ אוו היז לאנגס, ויצאה והיתה. אז אזוי ווי א גט ביסטו מסכים אז א נערה קען אליין מקבל זיין א גט, קידושין קען מען אויך. ויצאה והיתה, בלא קא דשמע, קיינער האט אים נישט אנגעקוקט. איז א געוואלדיג אימעדזשרי, יא, די גאנצע עולם, יעדער קאכט זיך, יעדער האלט ווי רבי יוחנן, רבי יוחנן מעיקינג היז קעיס, די גאנצע עולם שטייט דארט, און ריש לקיש שרייט ויצאה והיתה, קיינער קוקט אים נישט אן. אמר ליה רבי אבין בר סמכי, מען קען זיך פארלאזן אויף אים, דער רבי אבין וואס דו רעדסט פון? אמר ליה אין, כי מימא לטיגנא, מינינג, צו יא צו נישט, ער האט נישט געהאט קיין צייט אויפצומאכן די ליגנט ווייל כ'האב אים געטראפן ממש אויף די וועג ארויס פון בית מדרש, כי מימא לטיגנא אזוי ווי לאנג ס'נעמט צו פרייען א פיש אינדרויסן פון די ים, ס'נעמט א סעקאנד, און ממילא ער האט נישט געהאט קיין צייט אויפצומאכן די ליגנט, סאו ס'איז אמת. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק אנא, לא רב אבין ברב חייא ולא רב אבין בר כהנא, דאס זענען די צוויי פעימאס רב אבין'ס, איך ווייס, ס'איז נישט געווען קיין איינער פון די צוויי, אלא רב אבין סתם, על כל פנים איך האב נישט געהערט וועלכע רב אבין ס'איז געווען, אדער קען זיין ס'איז דווקא נישט איינער פון זיי ווייל זיי זענען יא בר סמכא, איז למאי נפקא מינה למימר דידיה אדידיה. אויב דו וועסט האבן א קשיא, ווייל דו וועסט האבן א אויב דו וועסט אמאל הערן רב אבין האט געזאגט פארקערט, קענסט נישט פרעגן קיין קשיא ווייל איך ווייס נישט קיין איינער וועלכע רב אבין ס'איז געווען, ממילא דו קענסט נישט שפינען אויף קיינעם פון זיי. על כל פנים, חברותא כולה כרבי יוחנן, די הלכה איז ווי רבי יוחנן, די הלכה איז עניוועי ווי רבי יוחנן, אבער חברותא כולה כרבי יוחנן, אז ויצאה, אז איים סארי, אז נאר ביי גיטין איז א נערה מקבל אליין און נישט ביי קידושין. בעא מיניה רבא מרב נחמן. נערה מהו שתעשה שליח לג אונז אונז האבן דאך יעצט עסטעבלישט אז א נערה איז מקבל איר גט איז זי אליין מקבל איר גט. פיין. קען זי מאכן א שליח צו מקבל זיין איר גט? אדער זי קען נאר מקבל זיין א גט אין די אייגענע הענט? נערה מהו שתעשה שליח לקבל גיטה מיד בעלה. וואס איז די שאלה בעצם? די שאלה איז דא ווען די חכמים לאזן א נערה מקבל זיין א גט, איז עס ווייל זי קען מקבל זיין א גט, ווייל זי האט א יד, אדער ווייל זי איז כאילו איר טאטע'ס חצר, מינינג איז זי מקבל א גט אין איר אייגענע רייט, אדער איז זי מקבל א גט אלס איר טאטע, אלס א שליח פון איר טאטע, נישט אלס א שליח ריעלי, אלס די חצר פון איר טאטע. פיין, וואס איז די ווארט דא? לאמיר זען. נערה מהו שתעשה שליח לקבל גיטה מיד בעלה, כיד אביה דמיא כחצר אביה דמיא. כיד אביה דמיא מה אביה משהי שליח אף היא נמי משהיא שליח, אזוי ווי איר טאטע קען מאכן שליח קען זי אויך, או דילמא ניין כחצר אביה דמיא. די סיבה פארוואס זי איז מקבל א גט איז ווייל זי איז כאילו די חצר פון איר טאטע, און ממילא מ'איז זי מקבל נישט ווייל זי איז א מענטש, ווייל אויב זי איז א מענטש קען זי אויך מאכן א שליח, דאס איז די ערשטע צד. מ'איז זי מקבל ווייל זי איז א עסעט פון די טאטע, און אזוי ווי אויב איך לייג אריין איך דאמפ אריין א גט אין די טאטע'ס חצר ווערט זיין טאכטער מגורשת, אזוי אויך ווען איך געב איז זי ווען איך לייג אריין א גט אין איר האנט ווערט זי מגורשת. או דילמא כחצר אביה דמיא ועד דמטא גיטא לידה לא מגרשא, פרעגט די גמרא מי מספקא ליה לרבא, עס קען דאך נישט זיין, והאמר רבא, כתב גט ונתן ביד עבדה, איינער האט געגעבן א גט פאר א פרוי, די הלכה איז אז ער לייגט אריין די גט אין די פרוי'ס רשות, איז עס א גוטע גט, איז די גט חל. יעצט די עבד, איר עבד איז איר רשות, איר עבד איז אזוי ווי איר חצר. יעצט די הלכה איז, אויב דו געסט, אויב דו ווילסט געבן א גט פאר א פרוי און איר עבד, דארף די עבד שלאפן. און אויב די עבד איז אויף, איז איז דער חצר, יא די עבד וואס איז איר חצר. איז נישט משתמר, די הלכה איז די חצר דארף זיין, ווען איך בין געט געב א גט פאר א פרוי, די חצר דארף זיין משתמר לדעת די פרוי, מיענינג די פרוי דארף זיין די וואן וואס האט אווערסייט, קאנסטענט אווערסייט אין די אין אויף די חצר, עס איז נישט נאר אווערסייט, מיענינג די אווערסייט, די ווארט איז אזוי, די אווערסייט פון די פעלד דארף זיין מצד די פרוי. אויב א עבד אפילו ער איז די רשות פון די בעלים, אבער אויב איז ער אויף, איז די אווערסייט אויף זיך האט ער אליין. רייט? אפילו נישט קיין חילוק די פרוי אדער באלעבאס, די אווערסייט האט די פרוי. און ממילא אויב אויב די איז אויב דו ווילסט גט'ן א פרוי דורך איר עבד דארף די עבד שלאפן און די פרוי דארף שטיין לעבן דעם, אזוי האט זי אווערסייט. זאגט די גמרא, בסדר, ווי קענסטו דא זאגן אז די מיידעלע איז איר טאטע'ס חצר, אויב סוף כל סוף זי איז א נערה, זי איז 12 יאר אלט, שי מיינדס הער אוין ביזנעס, איז קען נישט זיין מטעם חצר, ווייל זי איז משתמר לדעת עצמה, נישט לדעת אביה. און ממילא וואס איז די צווייטע צד? דארפסט בעסער מסביר זיין דיין צווייטע צד. ס'קען נישט זיין טרוקן חצר, ווייל חצר איז עס נישט. רייט? דאס איז וואס ער מיינט צו פרעגן. זאגט די גמרא, ס'קען דאך נישט זיין, והאמר רבא כתב גט ונתן ביד עבדו, ישן ומשמרתו, אויב ער שלאפט און זי היט אים, הרי זה גט, ניעור אויב איז אויף אינו גט, ניעור אמאי אינו גט, דהוה ליה חצר משתמרת שלא לדעתה, ווייל חצר איז משתמרת שלא לדעתה. ואי סלקא דעתך דא בנערה כחצר אביה דמיא כי מטא גיטא לידה נמי לא תגרש. אויב דו האלטסט די סיבה פארוואס א מיידל קען מקבל זיין א גט איז ווייל זי איז כאילו חצר אביה, איז אפילו ווען אפילו ווען אפילו אן א שליח, אפילו ווען דו געסט איר דירעקט א גט איז נישט, פארוואס? ווייל אויב ס'איז מטעם חצר, זי איז משתמר לדעתה, זי איז נישט משתמר לדעת אביה. איז אויב אזוי וואלט זי נישט געדארפט ארבעטן. כי מטא גיטא נמי לא תגרש, דהוה ליה חצר משתמרת שלא לדעת אביה. לעולם פשיטא ליה דכיד אביה דמיא. אוודאי איז עס מטעם יד. די שאלה נאר איז, גייט עס צו אלס זי איז א ידא אריכתא פון די טאטע, זי איז א עקסטענשאן פון איר טאטע'ס האנט, און ממילא האט זי נישט אירע אייגענע רעכטן צו מאכן דא שליחים, אדער ניין? זי האט א יד אינגאנצן און ממילא קען זי יא מאכן שליחים. אלא לעולם פשיטא ליה דכיד אביה דמיא. והכי מיבעי ליה. מי אלימא כיד אביה לא שוויא שלוחה או לא? קען זי אליין מאכן שליח אדער נישט? אמר ליה אינה עושה שליח, זי מאכט נישט קיין שליח. איתיביה, פרעג איז דא א ברייתא, קטנה שאמרה התקבל לי גיטי, א קטנה געזאגט, א קטנה געמאכט א שליח, איינער זאל מקבל זיין א גט, א קטנה, א קטנה געמאכט א שליח, די הלכה איז נישט קיין גט, עד שיגיע גט לידה, הא נערה, וואס זאגסטו מיך א קטנה? על כרחך א נערה איז יא א גט. איז אויב אזוי זעסטו דא קלאר אז דו האסט מיר געזאגט אינה עושה אינה עושה שליח, אזוי האט ר' נחמן געזאגט, איך האב א ברייתא וואס איז קלאר משמע, מען רעדט דווקא פון א קטנה, אויב די הלכה וואלט געווען אזוי ביי א נערה וואלסטו גערעדט פון א נערה, איז אלא מאי דאס, זאגט ער ניין הכא במאי עסקינן שאין לה אב, זי האט נישט קיין טאטע, בסדר זי האט נישט קיין טאטע, איז זי האט נישט קיין טאטע איז דעמאלטס א קטנה קען נישט מאכן קיין שליח נאר ביז קומט אויס ווייל א קטנה האט אין שליחות לגדול, אבער א נערה קען יא, א נערה קען מאכן א שליח, ווען? ווען זי האט נישט קיין טאטע, פארוואס? ווייל בעצם א נערה האט א יד. נו וואס איז געווען אונזער פראבלעם? ווייל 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 זי קען נישט זי קען נישט האבן אזוי ווייט א יד אז סיי זי מיט סיי איר טאטע זאלן האבן א יד אז זי זאל קענען מאכן א שליח אויך. ניין, נאר די טאטע קען מאכן א שליח. זי האט א יד ווען עס קומט אן צו איר אין האנט, אבער זי קען נישט מאכן קיין שליח. איי האסט א ברייתא שטייט זי קען יא מאכן א שליח? זי האט נישט קיין טאטע. אויב זי האט נישט קיין טאטע איז זי איר בעל הבית, קען זי מאכן א שליח אויך. זאגט די גמרא ס'שטימט נישט ווייל די סיפא זאגט אז אויב די טאטע האט געמאכט א שליח, צא וקבל גט לבתי אם רצה בעלה לחזור בו לא יחזור, ס'שטייט אז אויב די טאטע מאכט א שליח איז דעמאלטס די שליח איז א שליח אז די סעקאנד וואס די שליח באקומט די גט איז די גט חל, על כל פנים וואטעווער די פוינט איז די זעסט דא אז זי האט יא א טאטע, מכלל דרישא ביש לה אב עסקינן, זאגט די גמרא חסורי מחסרא והא קתני, קטנה שאמרה התקבל לי גיטי, א קטנה וואס האט געמאכט א שליח, אינו גט עד שיגיע גט לידה, הא נערה, הרי זה גט, במה דברים אמורים כשאין לה אב, ווען רעדט מען דא אז ס'דא א חילוק צווישן א נערה און א קטנה? ווען אין לה אב, אבער יש לה אב, אמר רבי צא וקבל גיטי אם רצה בעלה לחזור לא יחזור, פארוואס? ווייל אויב יש לה אב קען נאר די טאטע מאכן א שליח, און זי קען נישט מאכן א שליח. יא, איז ווי האלט מען דא? איז לעטס רעפ איט אפ. מארגן וועלן מיר האבן אביסל א גרעסערע אביסל א גרעסערע בלאט. על כל פנים, וואס איז געווען וואס האבן מיר אונז היינט געלערנט? אונז האבן היינט געלערנט די סוגיא פון א טאטע וואס פון די הלכה איז ביי א נערה אז א נערה קען ביי גיטין האט מען געזען די הלכה אז סיי די טאטע מיט סיי איר קענען מאכן קענען קענען מקבל זיין א גט, דאס איז די הלכה ביי גט, ביי קידושין איז די הלכה ווי רבי יוחנן, אזוי האט מען געשמועסט אין בית מדרש, אז די הלכה איז ווי רבי יוחנן אז ביי קידושין קען נאר די טאטע מקבל זיין קידושין פאר זיין טאכטער, זי אליין קען נישט, פארוואס? האט מען געזען אפאר סברות, לכאורה ווייל זי גייט ארויס פון די טאטע'ס רשות, אדער ווייל קידושין איז מדעתה, און מאמר קען ביינאר קען קען זי יא, ווייל מאמר איז זי שוין האלבוועגס אינדערויסן, איז די זיקה העלפט אז מען זאל קענען געבן אפילו פאר די נערה אין די האנט אריין. ס'איז געווען די ערשטע חלק. איז יעצט די צווייטע חלק איז געווען, למעשה מ'האט געפרעגט פון די ברייתא. מ'האט געשמועסט די ברייתא איז נישט קיין קשיא ווייל די ברייתא גייט לויט רבי יוחנן און לויט רבי יהודה וואס ליבא דהאלט אין שתי ידיים זכות כאחת. אונז האבן געזען נאכדעם די משנה פון אונזערע משנה וואס שטייט אז נאר אויב זי איז א נערה נישט א קטנה אז איים סארי אז אז נאר די טאטע קען און נישט זי איז ער האט איינגע איז איז ריש לקיש האט איינגעזעצט אונזער משנה לויט רבי יהודה איי ס'גייט לויט רבי שמעון זאגט ער ס'גייט לויט רבי שמעון רבי שמעון האלט אין די ענין ווי לויט רבי יהודה די נעקסטע זאך וואס אונז האבן געלערנט איז געווען וואס איז געווען די נעקסטע זאך אויב אויב א א נערה וואס קען מקבל זיין א גט קען מאכן א שליח, די הלכה איז זי קען נישט מאכן א שליח, איי ס'דא א ברייתא זי קען יא מאכן א שליח, דארט רעדט מען ביי א נערה וואס האט נישט קיין טאטע, איז דווקא א נערה קען א קטנה קען נישט, ווייל א קטנה זי האט יא א טאטע זי האט נישט קיין טאטע, זי קען נישט אין שליחות לקטן, אבער א נערה קען יא מאכן א שליח. קען זיין א בחינה אויף דעם.